Huria na hinaholongan ni Tuhata, manang di dia peta maringanan, totong matuhata na madongani, doho na mga ramoti hamu sa luhuna. Adorang susahati tatuhatan di bata, jumulu mahita martangiang. Dami ni di bata na sumurung siyan sa luhuna roha. Ima mga ramoti ati-ati doho pikiran muna be, di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Jamita dihita Tumingu 27 dung Trinitatis, manang diguarido parningotan diakanang modding, tanggal 27 November 2025, imana tersurat di Pangukapon Bidu 20 ayat 11 115. Do topik panguhuman na parpudi manang penghakiman yang terakhir songonomma didok disi. Dungi huida maksada habangsa na balga na botar doho na hudul di atasna na mapurus do tano doho langit maradupo bohina so adong bejupang inganan nasida. Dungi huida ma akka nong matei akka na mek nang akka na balga jongjong di jodo ni habang sai jadi diuka ma akka buku. Dungi diuka masada buku na asing ima buku hanguluan. Gabe diuhumi ma akka na matei marguru tu na tersurat di bagasa bukui khobartu na niula na sidabe. Dungi dilehon lauti ma akka na mate na disi dilehon nang hamatean doh banua torima akan amate na tiniopna gabe di uhumi maganup marguru tuna niula nabi. Dungi didabu mahamatean dohot banua toru tu bagasan laut api ima hamatean na paduahon laut api idoi manangise naso jupang tersurat di buku hanguduani ima didabu tu bagasan laut api ima sahatna. Huria na hinaholongan masuk mahita tu minggu 27 dung Trinitatis ima minggu parpudi adorang susahati tu minggu Advent. Laos di minggu 27 dung Trinitatis somma di batupa minggu parningota dia kanong modding di bagasan satahun parhuriaun marhite nama jahon guar ni na jumului di batupa pe parningota dia kanong modding dada na laho mangarukari sidang olon manang laho patangis-tangis sokita alai napa ingoto kita doi yahita pe ikut marujung do muse diaka partikia tabi jala partikia sinuengon pakiota laho tumadadiri nunga songo dia parngudota doho parniulota songon halak na porsia hita Yesus Kristus laho madalani partikia na sopiton paima di jauh hita musemulak tutuhani hidup bahe di dok memento mori ninna ingok maari hama matem. Soni manang tupuk tadi hita sedarion gabi ojahata lahu manakasi nunga olak ni dia pangaredota manomunomu haroro ni Tuhani lahu manguhumi na mangudu na mate. Taga modupe marsiho tita mangulahon nasa nauli na dinggan do nasitongi suang songonina marguna akan na hinalomohon ni Tuhani totong dope taulahun ngulu partangiangon lahu mangalu dosai do akka hagyo ni hadagingon akan na hinaginihon ni Tuhani tagamo do jupang ni Tuhani hita marohan na daulat somar lidang, somar tihas di hari harorone ay sotaboto adiga karona alai na porlu nuain bisa dileo do petiki di hita madalani ngulon
tapake ma partikianon lahu mangarade marhite na manulikiti dirita paturehong guluta mangauhon ari harroni Tuhani. Managam mahita na pasti ikorodo ibana lau pasahatot parpudi di bagasan haporsiaon na mangulu asai gabe ari hasisikko ni haluaon naung pinatu panitu hatai di hita salhuna asa donot tama ia debata ima debata panguhum na tigor. Molo tapamana do di bagasa pernguluan on di paluas Tuhani do rak mangulu akan porsia na marsiho mangoloi Tuhani do akan naso porsia naso mangoloi Tuhani akan mangoloi sibolis do akan marsoba tu akahwaso na ditanon na humiba na adong do zolmai ni ida akan nasai mangulahon hazahaton alai dingga pernguluna sebaliknya adong do zolma na marsiho di bagasa ka porsiona hape manaon na porsuk do si tahonon alani ha porsiona alayom masingototta molo panguhum ni portibion boido sala boido keliru boido akka bukti dimanipulasi alai debata ima panguhum na tigor na sempurna na sohia sala diboto ibana do isini rohani solma hidup badak sadai dok mapurs do tanu do langit maradok pubuhina dia dopan di buhina dang manahan akka waso hahulumoni do akan naparohon si taonon do haporsuhon di tanoon asa hubbar tu wasona do debata manguhu misaluhut akan na me manang na belga na mora manang na pugus saluhut hita zolma di humi Tuhani hubbar tu na niulalebe diukap Tuhani mabukui jala hubbar tu na tarsurati maibana manghumi akka zolmai saluhutna diukap ma dibukui ganu parhanan ganu pikiran do akka pabahena dingulu di solmai alai di bagasan holong do ibana manghumi asa akka na marsigatung tutuhani saliling di bagasan nguluna dapotan asini roha ibarat ni salak dana na madabuh fas bunga ni inonga ditabunya ni mana ma fas bunga na madabui huhut tumatangis roma inongna alai dang mur inongnai alai didok ma songonon boru huboto do nau ma pocca pas bungai alai no peting diahu pengakuamu do asabu hita rap padinggaton songoni do Tuhani diboto ibana do saluhut alai tarpai mado ibana di hita naolo manol solidu sana asa dipalua hita dang adong naso diboto debata di hari panguhumani didok dia sapultoli dungi di lehon lauti maakkan mate na di sini di lehon nang hamate adok banotorui maakkan mate na tidiopna gawi di uhumi maganub marguru tuna niula nabi labatanna dangadong na luput sian ari parhumoni manang na di laut na di tano na di banotoru saluhuk do ikon mangadop tuadopanna alanido di bagasa perngulu tahun unang mahita mangulu sahira naswadong ari parhuman ni debata ai samet ni ahape na taulahu di portibion adong do konsekuensina di ari parhumani ibarat na adong mahapal na haram
Ola dua putusan na dapat. Manang na mangulu mang namati pi doho na mago. Dangadong di luar ni. Dangadong na ebu-ebu. Atong bisa na dong dope partikiani di pasaha Tuhani tuhita tabuak maha putusan lahu mangulahun na dinggan do mangaraduti poda do ajar ni Tuhani. Ido bahdi sosohon apostol Paulus tuhita mar do ngabiar do lomos ni roha ulahun halua muna. Filipi 2:12. Tuhan Yesus madok dungo mahamu jalam artangiang asahuna kamu bongot tu pangujunan ai nagirgir doniato di alai galedo ia daging Matius 26 ayat 41. Atong isedo na bongot tu harajaon badugi jangi idok Tuhan Yesus ima akan na mangulahu lo menirohan dari damang Matius 7:21. Dada saluhu talak nama dokahu Tuhanna bongok sugu tuhara jau benwagi jangi holan akan na mangulahu lo menirohani damang na di benwagi jangi do. Huriana hina holongan didok di ayat 15 manangise na sojupang tersurat di buku hanguluani ima di debu tu bagasal laut api alai songon hal na porsia hita iko pos dorohata naung tersurat do guarta di buku hanguluani ainung ngamati Jesus lahu manubusita asa ganub na porsia di bana dapotan hanguluan. Idok di Yohanes 3 ayat 10 nomi. Ai songono do holong ni rohan de batadi portibion. Pola do anakna na sasade di lehon. Asa unang mago ganub na porsia di bana. Asa hanguluan na saliling na di bana. Napatanna holong ni rohan de batado paluho kita. Kristus do panguhum alai lafsibana do namanubusita siya dosay. Sahalak hakim madabu uhum dendatu sahalak na terdakwa. Alai turun mahakimisian kursina dibuka madompekna laos dibayar ribana madendanai. Songoni do nang Kristus naung manubusita dihau pinorsilangi. Atong ala naung ditubus do hita bica mangulu do pehita taraduti maha porsyauta jala marparbihon akka parbini toddi Galatia 5:22. Unang mataulahun akka nadinggan asa malua hita jala tersurat guarta di buku hanguluani. Alai sabalikna ubah taulahu penadinggan do maparbihon nadinggan ala naung ditubus Kristus do hita. Itu benuagi jangido perdalanata disido huta naho dihita rodi saling lilingna ima huta na pinaradin itu hatai dihita ala asini rohana maradupo kita. Amen martangiang mahita. Mauliate matuhan dia sini roham do dinggan di basam na totong mangaramuti hami. Odo panguhum nasitong alai hodo para siroha na tutu. Ananido Tuhan asima roham ramuti hami. Asa dibangasa ngulu namion hangulu kami aporsion nami. Pos dorohan nami di Tuhan nong ditubuso rohami. Alani Tuhan sai parsido mahami di buku hanguluani. Asarap do Tuhami Tuhan di hanguluan na saling-liling nai. Holan mga sahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus nami. Asiroham Tuhan say jalo matangyang na posomon. Amen.